A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz, yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo daaih taux Yu^ndaa 21 mingh taux 25 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo la'haaix qiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, yaac dorh yie mbuo hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo maaih qangx duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx yie, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, lengc jeiv yiem Yu^ndaa naaiv buonv sou. Tov Ziouv Singx Lingh korv-lienh dorh yie maaih waac haih porv duqv mengh, bun mienh muoz-doic muangx haiz Ziouv Tin-Hungh oix njaaux nyei zien leiz, bun yie mbuo hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Yaac fih hnangv daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv zoux gong, bangc kaux Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz nyei hnyouv, bun ninh mbuo mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yu^ndaa 21 mingh taux 25 yiemc. 21 Ging-Sou gorngv, Oix zuqc zanc-zanc gunv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv meih mbuo, zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh meih mbuo, bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv yiemc mbuox mbuo taux i nyungc, dongh mbuo gorngv taux sienx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux yiem njaaux jaav leiz nyei naaiv gitv lungh ndiev. Sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Jiex daaih mbuo duqv gorngv i nyungc. Da'yietv se gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Aengx caux yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Naaiv se dongh mba'hnoi mbuo duqv caux jienv hoqc hiuv jiez daaih nyei i nyungc. Ih hnoi nyei aengx borqv jienv benx da'faam, da'feix, da'hmz taux da'cietv nyungc. Mv baac yiem naaiv yiemc 21 yiemc naaiv, maaih i nyungc mbuox mbuo gorngv taux sienx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux taux yiem njaaux jaav leiz nyei naaiv gitv lungh ndiev. Da'faam se oix zuqc zanc-zanc gunv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Mbuo ih zanc oix zuqc zanc-zanc jangx jienv gorngv Tin-Hungh hnamv haic sienx nyei mienh. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai gorngv Tin-Hungh hnamv haic meih? Tin-Hungh hnamv meih. Mbuo buatc Yu^ndaa, Yu^ndaa ninh heuc sienx nyei mienh gorngv zien hnamv nyei gorx-youz. Ninh funx sienx nyei mienh benx zien hnamv nyei gorx-youz. Ninh maiv zeiz funx ganh nyiec nyei mienh, mv baac funx benx hnamv nyei gorx-youz, funx benx gorx-youz. Naaiv maiv zeiz gorngv ninh hnamv haic wuov deix mienh fai wuov deix mienh hnamv haic ninh. Mv baac ninh mbuo se dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Tov meih aengx gorngv mbuox nzunc yie, meih maiv haih zoux bun Tin-Hungh maiv hnamv meih. Maiv gunv meih siou faanx fai caengx faanx, maiv gunv meih caeqv biauv-ngorh laangh mingh, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv corc nzie jienv meih. Yu^ndaa gorngv, oix zuqc zanc-zanc gunv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Tov bun Ziouv nyei hnamv buangv nzengc meih nyei hnyouv caux meih nyei maengc. Naaiv se gengh longc jienv haic yiem njaaux jaav leiz nyei naaiv gitv lungh ndiev. Yiem njaaux jaav leiz nyei naaiv gitv lungh ndiev, nzunc baav njaaux bun mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Tin-Hungh maiv hnamv mienh aqv. Tin-Hungh guangc mbuo Iu-Mienh aqv. Fai Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Mv baac zien-zien Tin-Hungh se hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv dongh sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih donv mbuo. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbuo hnangv nor ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ninh hnamv haic meih, ninh hnamv haic yie. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo Iu-Mienh maaih mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou, maaih zien leiz Ging-Sou nyei waac 66 buonv duqv faan cuotv benx mbuo Iu-Mienh, ih zanc longc jienv weic tengx mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se weic Tin-Hungh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv haic meih. Weic naaiv ninh cingx daaih njoux meih, korv-lienh meih. Se gorngv meih benx zoix yungz daaih nyei mienh, meih benx Giduc mienh, meih oix zuqc mengh baeqc yaac hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv meih. Hnangv naaic meih oix zuqc zanc-zanc gunv ganh. Zanc oix zuqc gunv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Meih oix zuqc gunv ganh, gunv ganh nyei maengc, maiv zoux ei baamh mienh hanc zoux nyei jauv, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv se da'faam nyungc dongh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux nyei yiem ih jaax hnoi nyei naaiv gitv lungh ndiev, dongh maaih njaaux jaav leiz nyei mienh camv haic. Da'feix nyungc se zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh meih mbuo, bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se dongh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux nyei yiem nqa'haav laai naaiv gitv lungh ndiev fai yiem ih jaax hnoi njaaux jaav leiz nyei lungh ndiev. Maaih njaaux jaav leiz nyei yietc dauh fin-saeng, yie cingv ninh daaih yie nyei leiz-baaix biauv daaih zunh doz. Naaiv se Maiv Ginv fin-saeng ninh duqv gorngv taux hnangv naaic. Ninh cingv dauh fin-saeng daaih yiem ninh nyei leiz-baaix zunh doz, dongh ninh goux jienv wuov norm leiz-baaix biauv. Maaih mienh laaic duqv naaiv dauh fin-saeng duqv zipv ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Yie maaih qangx caux ninh nyanc hnaangx. Maiv Ginv fin-saeng gorngv ninh maaih qangx duqv nyanc hnaangx. Maiv Ginv fin-saeng ziouc naaic ninh, Meih sienx taux Ziouv Yesu Giduc daaih nyei fai? Ninh dau, Yie sienx nyei. Meih sienx nyei fai gorngv Ziouv Yesu nzuonx daaih zipv maaih haaix nyungc benx ziangh hoc? Aengx gorngv duqv yietc nyungc se, meih longc haaix nyungc gorngv mbuox taux ziangh hoc meih caux yie duqv zipv mingh? Ninh gorngv, Yie duqv njoux se weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh yie. Weic Ziouv korv-lienh yie, Ziouv ziouc fih hnangv nyei zipv yie. Naaiv se benx waac-dau longx haic. Yie maiv maaih haaix nyungc naaic ninh aqv. Zien hnamv nyei gorx-youz aac, yie buatc nor, Tin-Hungh korv-lienh haic yie, cau fiem taux yie. Ziouv hietv hnyouv meih, Ziouv korv-lienh meih, Ziouv nyei en tengx meih duqv njoux. Bun mbuo samx mangc gaax Yu^ndaa gorngv nyei waac. Zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh meih mbuo. Zuov naaiv joux waac nyei eix leiz se maaih lamh hnamv, zuov njoux Ziouv. Ziouv oix bun mbuo ei jienv ninh nyei za'eix ziangh, yaac zuov jienv Ziouv daaih. Taux ziangh hoc Ziouv zipv mbuo cuotv naaiv baamh gen, yie haiz oix naaiv deix sic cuotv dongh yie ziangh jienv nyei ziangh hoc. Mv baac zuov Ziouv korv-lienh yie maiv zeiz weic zuqc yie benx haaix dauh, weic zuqc se gorngv Ziouv zipv yie weic zuqc yie ganh nyei banh zeic nor, daix zuqc yie zoux piatv mi'aqv. Yie fu-sux taux Ziouv yiem naaiv norm jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang njaaux Ging-Sou gorngv taux zuqc zipv mingh, dauh dauh maaih lamh hnamv gorngv wuov hnoi oix daaih taux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh meih, bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc fai? Naaiv se dongh mbuo oix zuqc zoux nyei yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Yu^ndaa 22 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Naaiv se benx da'hmz nyungc dongh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux nyei se oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Ih jaax hnoi aengx maaih mienh camv haic corc mbungh mbienv nyei, mv baac se cing-nzengc nyei. Mbuo oix zuqc longc noic caux naaiv deix mienh zeiz nyei fai? Mv baac yie ganh fu-sux Ziouv nyei gong, maaih dauh baav mienh zoux bun yie haiz aqc duqv maaih noic haic. Yiem naaiv norm leiz-baaix caux wuov norm leiz-baaix mbu'ndongx, yie jangx duqv maaih dauh m'sieqv dorn daaih caux jienv yie mbuo hoqc Ging-Sou nyei guanh hoqc Ging-Sou. Naaiv se Maggie fin-saeng ninh gorngv jiex daaih nyei jauv. Yie mbuo nyei jiu-baang hoqc Ging-Sou duqv juqv norm leiz-baaix jiex daaih aqv. Nzunc-nzunc ninh daaih lorz yie yaac maaih waac naaic. Yie haiz ninh naaic nyei waac hnangv jangx duqv eix naaic, oix nduov yie dau ninh naaic nyei waac hnangv. Maaih muonz yie dau duqv horpc haic, zoux bun ninh maiv buangv hnyouv yaac yangh jienv jauv cuotv wuov norm dorngx mingh. Gengh zien nor, ninh se guai haic nyei mienh yaac maaih banh zeic haic. Ninh yiem jiex njaaux jaav leiz nyei guanh nyei. Ih zanc ninh haiz lunc nzengc yaac lorz jauv cuotv. Fin-saeng aengx longc noic diev deix duqv nyei fai? Yie hiuv taux ninh nyei jauv-louc liuz, zeiz nyei yie oix zuqc longc noic diev ninh. Yiem naaic hnoi jiex liuz, yie gengh gauh longc noic caux ninh, yaac longc noic dau ninh nyei waac naaic. Buo hlaax nyieqc jiex liuz, ninh zipv Ziouv Yesu Giduc zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Ninh nzuonx ninh nyei biauv liuz, yie duqv zipv ninh nyei fienx, yaac zoux zingh ginx gorngv, yie longc noic daix ninh, zoux bun yie hiuv duqv Tin-Hungh. Zien hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo yiem dongh mbungh mbienv nyei naaiv gitv lungh ndiev, maaih mienh camv haic maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Za'gengh oix sienx Ziouv wuov deix mienh, ziex nyungc sic dongh ninh mbuo maiv haih liuc leiz duqv sung. Weic naaiv mbuo oix zuqc longc noic caux ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo mbungh mbienv nyei mv baac cing-nzengc nyei. Mienh muoz-doic aac, meih hnangv haaix nor longc noic caux meih jiu-baang doic nyei mienh? Ih jaax hnoi haaix nyungc yaac siepv, longc noic nyei jauv za'gengh zoqc jienv njiec. Mienh maiv maaih noic diev, maiv maaih noic, weic zuqc nyungc-nyungc oix siepv nyei, oix dongh wuov dangh duqv, dongh wuov dangh zoux, dongh wuov dangh buatc. Naaiv se mbuo baamh mienh hoqc hiuv yaac oix buatc nyei jauv. Mv baac gorngv taux lingh wuonh nyei gong, Singx Lingh nyei gong, oix zuqc longc noic, haih dorh duqv yietc dauh mienh daaih sienx Tin-Hungh, haih njaaux Ging-Sou bun jiu-baang doic mienh bieqc hnyouv, haih mengh baeqc, haih hlo faaux yiem sienx fim. Dauh baav oix zuqc longc 1 hnyangx 2 hnyangx. Dauh baav oix zuqc longc ziex ziepc hnyangx cingx daaih haih hlo. Dauh baav longc ziex hnyangx corc maiv haih hlo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix zuqc longc noic. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc noic yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc noic hnamv mbuo, ceix mbuo. Fih hnangv nyei, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor longc noic bun taux jiu-baang doic nyei mienh. Laanh longc noic bun laanh, laanh maaih lamh hnamv bun laanh. Maiv gunv ih zanc maiv gaengh goiv yienc, Mv baac maaih hnoi Tin-Hungh ganh korv-lienh oix goiv yienc mienh nyei maengc. Weic naaiv, mbuo nyei gong se oix zuqc longc noic, maaih noic bun laanh. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz, bun mbuo maaih noic yaac longc noic. Oix zuqc korv-lienh mienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Maaih nyei fai? Hnyouv mbungh mbienv nyei mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Se gorngv maaih nor, naaic se benx qangx dongh mbuo duqv seix, duqv longc qangx maaih noic korv-lienh naaiv nyungc mienh. Yu^ndaa nyei 13 yiemc, Ging-Sou gorngv, maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor njoux ninh mbuo. Aengx maaih deix oix zuqc korv-lienh mv baac oix zuqc faix fim ninh mbuo. Oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic, maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Naaiv se benx da'luoqc nyungc, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux taux ih jaax hnoi jaav leiz nyei naaiv gitv lungh ndiev. Benx da'luoqc nyungc se maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor. Yiem naaiv nyei eix leiz, se gorngv taux maaih lamh hnamv nyei zuiz-mienh, buatc hnangv jangx ninh maiv haih duqv njoux aqv nor. Mv baac yie buatc maaih dauh baav mienh hiuv duqv Yesu Giduc nyei, ninh mbuo hnangv nor duqv haiz Tin-Hungh nyei jauv-louc yiem dienx taaih. Yu^ndaa orn mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc maiv guangc naaiv deix mienh. Maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor njoux ninh mbuo. Yiem Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'2 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ziouv gorngv mbuox Saadaan, Saadaan aah! Ziouv hatc meih aqv. Ziouv, dongh ginv Ye^lu^saa^lem wuov dauh, hatc meih aqv. Naaiv dauh mienh hnangv yiem douz-nzauc baeng cuotv daaih nyei yietc nqanx zaangh. Tin-Hungh nyei za'eix oix tengx Ye^lu^saa^lem. Ziouv gorngv, naaiv dauh mienh hnangv yiem douz-nzauc baeng cuotv daaih nyei yietc nqanx zaangh. Mbuo buatc maiv nqenx cuotv yietc dauh mienh. Se gorngv wuov dauh mienh qiemx zuqc duqv njoux. Da'cietv nyungc, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux, oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic, maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux naaiv joux waac nyei eix leiz se gorngv taux mienh nyei hnyouv. Maaih da'baav mienh ndau wuov hnyouv longx haic, mv baac ninh mbuo maiv zeiz Giduc mienh. Mv baac maaih da'baav mienh heuc saeng-kuv dungv gauh horpc. Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc youx ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic. Tin-Hungh maiv zipv ei hnyouv hanc zoux nyei sic, mienh muoz-doic. Ziouv nzorng haic. Mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei hnangv Ziouv nor nzorng ei hnyouv hanc zoux nyei orqv sic. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mbuo ei hnyouv hanc zoux nyei zuiz camv haic. Longc ganh nyei sin, longc ganh nyei waac, ganh nyei maengc, zoux ei ganh nyei hnyouv. Tin-Hungh nzorng haic naaiv nyungc za'eix, nzorng haic naaiv nyungc mienh. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc nzorng yaac youx haic naaiv nyungc ei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic. Maiv dungx bun guoqv zuqc mbuo. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih haaix nyungc dongh ei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic, dongh meih oix zuqc faix fim, dongh meih oix zuqc nzorng, maaih nyei fai? Meih se hnamv mangc gaax, yiem meih nyei nza'hmien buonc, yiem meih nyei laangz, yiem meih nyei jiu-baang, yiem meih nyei mungv, yiem meih nyei deic-bung, maaih mienh ei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic maaih nyei fai? Se gorngv maaih, Ging-Sou gorngv maiv dungx bun guoqv zuqc meih. Hnangv naaic meih oix zuqc simv nqoi naaic deix jauv. Maiv dungx gorngv hnamv zoux, dungx bun guoqv zuqc, dungx maiv bun guoqv zuqc. Weic naaiv mbuo zuqc fioux cing-nzengc, fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc. Ei hnyouv hanc zoux naaiv joux waac se mienh nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo horpc zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv zeiz ei mbuo nyei hnyouv oix. Setv Mueiz nyei 14 taux nyei 15 yiemc se Yu^ndaa setv mueiz nyei sou. Ninh buangv nzengc njang-laangc. Yiem 24 taux 25 Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh. Kungx maaih naaiv nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh yaac haih beu jienv maiv bun meih mbuo tuix bouc yaac haih dorh meih mbuo cing-nzengc nyei, njien-youh nyei taux ninh njang-laangc nyei nza'hmien. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo, maaih domh qaqv, maaih lingc, yiem loz-hnoi maanc gouv maanc doic, taux ih zanc aengx taux nqa'haav hingv yietc liuz. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, bun yie ei jienv waac-nyouz faan daaih. Tov Ziouv beu goux jienv, maiv bun ndorpc njiec. Mbuo souv jienv yiem Ziouv njang-laangc nyei nza'hmien. Ziouv haih dorh meih mbuo cing-nzengc nyei, njien-youh nyei. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo, maaih domh qaqv, maaih lingc, yiem loz-hnoi maanc gouv maanc doic taux ih zanc, aengx taux nqa'haav hingv yietc liuz. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo, maaih domh qaqv, maaih lingc, yiem loz-hnoi maanc gouv maanc doic, taux ih zanc aengx taux nqa'haav hingv yietc liuz. Aamen. Se gorngv meih hiuv duqv Giduc Yesu haih yiem meih nyei maengc duqv nor, lengc jeiv yiem njaaux jaav naaiv gitv lungh ndiev meih ziouc buatc naaiv deix setv mueiz waac. Yie oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv yaac tengx mbuo duqv siang-ziangh maengc. Njang-laangc benx Ziouv nyei, mbuo oix zuqc taaih Ziouv. Ziouv za'gengh hlo haic. Ziouv maaih domh qaqv yaac maaih njang-laangc. Ziouv zoux maanc hungh nyei Hungh, zoux maanc ziouv nyei Ziouv. Yiem tin-dorngh nyei hatc maaz, yiem naaiv baamh gen nyei hatc maaz yietc zungv benx Ziouv nyei. Ziouv gunv jienv maanc muotc. Hatc maaz benx meih nyei. Maiv gunv meih sienx fai maiv sienx, hoz nqaang meih oix zuqc gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yiem njaaux jaav leiz naaiv gitv lungh ndiev, Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc taaih Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv baamh gen oix zuqc kaux wuonv, weic zuqc naaiv norm baamh gen mienh gengh sung douz ganh duqv longx hnangv. Weic zuqc naaiv norm baamh gen mienh gengh kungx douc ganh duqv longx hnangv. Weic naaiv mbuo oix zuqc nanv wuonv Tin-Hungh nyei waac, ngaengc jienv jaav leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mouz laanh mienh ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc kungx maaih Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh zienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc zaangc nduqc dauh zienh. Ninh yaac haih beu jienv maiv bun meih mbuo tuix bouc, yaac haih dorh meih mbuo cing-nzengc nyei. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Tin-Hungh ganh bun mbuo haih cing-nzengc. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo cing-nzengc, njien-youh nyei taux ninh njang-laangc nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo maiv cing-nzengc, mbuo hnangv haaix nor haih mingh yiem Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, maanc gouv maanc doic nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh nyei nza'hmien? Mbuo hnangv haaix nor haih souv yiem ninh nyei nza'hmien se gorngv mbuo maaih zuiz, ziouc zuqc dingc zuiz? Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en njoux mbuo cing-nzengc, bun mbuo souv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo, maaih domh qaqv maaih lingc yiem loz-hnoi maanc gouv maanc doic, taux ih zanc aengx taux nqa'haav hingv yietc liuz. Aamen. Mienh muoz-doic, Yu^ndaa mbuox mbuo oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceng Tin-Hungh. Meih hnangv haaix nor kaux Ziouv Yesu Giduc yiem meih nyei maengc? Ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo. Meih ceng Tin-Hungh weic zuqc meih sienx gorngv Tin-Hungh zoux hlo gunv naaiv lungh ndiev nyei fai? Meih ceng Tin-Hungh weic zuqc meih hiuv dingc Tin-Hungh za'gengh zoux hlo nyei fai yiem meih nyei maengc? Meih ceng Tin-Hungh weic zuqc meih buatc Tin-Hungh maaih domh qaqv, maaih lingc yiem loz-hnoi maanc gouv maanc doic taux ih zanc, aengx nqa'haav hingv yietc liuz. Meih sienx nyei fai? Meih ceng Tin-Hungh hnangv naaiv nyei fai? Weic naaiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, oix ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih qaqv maaih lingc taux maanc gouv maanc doic nyei Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yie ei jienv waac-nyouz faan daaih. Tov Ziouv beu goux jienv maiv bun ndorpc njiec. Mbuo souv jienv yiem Ziouv nyei njang-laangc nyei nza'hmien. Ziouv haih dorh meih mbuo cing-nzengc nyei, njien-youh nyei, oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo. Maaih domh qaqv maaih lingc yiem loz-hnoi maanc gouv maanc doic taux ih zanc, aengx taux nqa'haav hingv yietc liuz. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic, yiem loz-hnoi taux yietc liuz. Se gorngv meih hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc haih yiem meih nyei maengc duqv nyei, lengc jeiv yiem njaaux jaav nyei naaiv gitv lungh ndiev, meih ziouc buatc naaiv deix setv mueiz nyei waac. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv yaac mbuo nyei ziangh maengc Ziouv. Njang-laangc benx Ziouv nyei, mbuo oix zuqc taaih Ziouv. Ziouv za'gengh hlo haic. Ziouv maaih domh qaqv yaac maaih njang-laangc. Ziouv zoux maanc hungh nyei Hungh, zoux maanc ziouv nyei Ziouv. Yiem tin-dorngh nyei hatc maaz, yiem naaiv baamh gen nyei hatc maaz yietc zungv benx Ziouv nyei. Ziouv gunv jienv maanc muotc, hatc maaz benx Ziouv nyei. Maiv gunv meih sienx fai maiv sienx, hoz nqaang meih oix zuqc gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yiem njaaux jaav leiz naaiv gitv lungh ndiev, Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc taaih Yesu Giduc. Yiem naaiv baamh gen oix zuqc kaux wuonv, weic zuqc naaiv norm baamh gen mienh kungx douc ganh duqv longx hnangv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix caux mbuo dongh yiem. Tin-Hungh longc Yu^ndaa kuinx mbuo setv mueiz nyei waac, bun mbuo buangv nzengc Ziouv nyei njang-laangc, bun mbuo kaux yaac bangc ninh, ceng ninh, dongh ziangh jienv nyei nduqc dauh Ziouv. Weic naaiv, ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Naaiv se dongh mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou setv mueiz taux naaiv buonv Yu^ndaa ziangx yiem ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv hoqc daaih 12 nzunc gorngv taux naaiv buonv Yu^ndaa Sou. Ih zanc benx setv mueiz nyei nqa'haav laai wuov hnoi. Hnangv naaic bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo duqv hoqc hiuv naaiv buonv Yu^ndaa Sou, tengx yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei za'eix. Yietc liuz maiv goiv yienc, Ziouv mbenc ziangx longx haic nyei bun sienx ninh nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx yie mbuo mienh muoz-doic, dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo souv wuonv, souv wuonv yiem Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac, souv wuonv yiem zien leiz taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv yie zorqv yietc zungv mienh muoz-doic nyei maengc fungx bun Ziouv ziux goux yaac dorh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo hoqc ziangx naaiv buonv Yu^ndaa, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih aengx hoqc ndau wuov siang-buonv orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。